En el siglo XVII, cercada de enemigos, España aún dominaba el mundo. Reinaba Felipe IV, el rey planeta, y sus territorios los gobernaba con puño de hierro su privado, el conde duque de Olivares. A Flandes, América, Filipinas, parte de Italia y el norte de África, se habían unido Portugal y sus colonias. Pero era en Flandes, en una guerra larga y cruel, donde se jugaba la supervivencia del imperio. Un imperio que se sostenía gracias a ejércitos profesionales, cuyo núcleo principal eran soldados veteranos de los temibles tercios viejos de infantería española. Esta es la historia de uno de aquellos hombres. Thank you.
católica, sacra y real majestad, que Dios en la tierra os hizo deidad. Un anciano pobre, sencillo y honrado, humilde os invoca y os habla postrado. Diré lo que es justo y le pido al cielo que así me suceda cual fuere mi celo. Ministro tenéis de sangre y valor que solo pretende que reinéis, señor. He allá, Felipe IV, que en el mundo eres famoso. Abre el pecho generoso, danos de tu sangre un parto. De quien nunca se vio harto del pan que le quita al pobre, de quien ha bajado el cobre, de quien tu reino ha vendido y venderá al mismo Dios. Líbranos, Señor, de todo mal.